that make me to know the father of my baby is on my Facebook. He know what I'm talking about. I really suffer. I suffer. When I say suffer, suffer. Only me one dey struggle dey go. When you know say if man no mind, he no send you again. Anything, kobo, shishi, he no wan contribute again o. Wetin concern am? Na you know if you wan die, make you die. Na you know. Na im make this woman so dey beg, beg everybody, make dem beg Frances. Make Frances no let the husband divorce am. Eh? Person wey get husband now, na im come dey beg another woman wey come thief penis now. Make abeg, make no let the husband divorce am. Una don see that kind thing before? Eh? Una don see that kind thing before? E no good. Na im make me, the thing wey the father, see that kind woman now, tomorrow now, if you dey punish any black man today, they go say, abi single women. But what the ihe money ala wado, ihe abadana da finya. You see am? Na this kind thing wey be say some of our girls dey see, na im make dem no wan go back to their husband house again. Even though say their husband want them back again, they no want again. They no want, because you have failed your wife, your wife to be, a woman that's supposed to be your love, a woman that you're supposed to cherish. You have failed that woman, a woman that put his hope all entire life on you. A woman, maybe both of you were dating. The woman never knew that you will be the father of her children. But today, this woman get pregnant, the first child for you. A reasonable woman will not think of having that child for you and leave you and go for with another man again. No. A reasonable and responsible woman will always, she will always think to stay with you as far as you are the first man that come to his life, to her life, and you gave her the first child. The woman would like to stay with you, to plan future with you, because you people are begin to having children. It is when you disobey the woman, disobey, when you, how am I going to put it? When you fail the woman, the woman future, you have scattered it. That is where the woman will say, "I will never go back." It happened to me. I never go back. The father of my baby, he later come and meet me for years after. He came back and meet me and beg me. Everybody were telling me, "He has changed. He has changed." But I said, "No, he has not changed. I know him." I just try, a little try I gave to him. A little try. A man have to bear with a woman also. Likewise for the women. A man have to bear with the woman no matter what. As far as you know the character of the woman, you have to bear with the woman. If you know that you want to take the woman as your wife, you have to bear with that woman. You have to accept that woman the way she is. You have to accept her like that. Likewise for the women also. If you know the way the man that you are having children for, you know the way that man life is, as star life. If you know, if you cannot bear it, don't have a child for that woman, for that man. Don't have children for that man. Don't have it. If you don't like the man character, don't have a children, don't have any child for the man. But if you like it, if you can bear it with the man, continue to have children with the man. You understand? The man failed me. Up to today, my sister, I cannot tell you, God forgive me. Because of that one, if I date any man, if I get belle, I go remove am. I no lie you. I no dey talk lie for my life. I go remove am. Why? Fear wey dey my body. Because I was 20 years when I have my daughter. I was 20 years when I was pregnant of my daughter, 20 years. That shock that guy gave to me, chai. Anytime, if I have boyfriend, when I was not dating guy after we separated, if I get pregnant, I remove it sharp sharp, too sweet. The belle never even reach 3 days. I don remove am tey tey. See, my head come dey burst. My head come dey burst. My head come dey burst. For me to respect men again, e come dey hard me. E come dey hard me. I no dey believe anybody again. I no come dey believe up to today. That thing is still destroying some part of my life. Up to today, I'm still afraid to have a, see, I vow in my life I will never have a children for different men. That is why you are still seeing me. I'm still taking one child with me to today. I am very afraid. I'm very afraid 'cause that my daughter suffer with me. I don't want to have a child for another man, and that man now will now come and be molesting my daughter. That is, or he will now be using the one we now have together now to be pursuing my daughter. That is the fear that is in me today. As you just see me for here, no be say I no fit born o, I fit born. The fear wey that boy put for my body, na I still get today. Fear, fear. You see am? So men, make una dey take una time. Make una dey take una time. Make una no dey useless us again. E no good. You have married this woman now. You want to useless her now. You want to throw her away now for another woman. It's not good. At your age, sir, you are doing this kind of thing. It's not good. At your age, why are you doing this type of thing at your age? It's not good. 52 years old man, what are you still looking for outside? What are you looking for? Wagwalo, at the age of 52 years, wait, are you still having that pleasure to have sex? I don't understand though. I don't understand. Me, if I even reach age of 40 years, I don't even know if I will even be thinking about all those things. I will be thinking of how to make sure that my children are well educated, both home and school. I will be thinking of how my children, their future will be bright. Is it at the age of 52 years that now you want to, this age time now that you're supposed to relax, you want to be stressing for another pikin now? If na that woman wey you first marry now, na him get those, na him dey born for you now, e go good, e go better. Anything wey una see, una go take am like that. But this one now, this camouflage wey you carry, this camouflage wey you carry, oga, if you try and marry this camouflage, she go leave you. When everything don spoil, when the relationship, the marriage don dey get k-leg, she go leave you. See, our girls for Naija, dem no dey take nonsense o. I dey tell you, my eye don see many things for there. Dem no dey take nonsense. Na who dey give them wazobia, na dem dey face o. If your wazobia finish tomorrow, she go leave you, oga. She go leave you. She go abandon you. She go abandon you. Marry, you have to get your wife. You have to marry with love. With love. You see me here, me and my husband, if e dey bitter o, anything o, we dey bear am here. We dey bear am. We dey carry our life dey go jeje like that. We go still smile. We go still smile. Whether e good or e no good, we go still smile. Na that one na im better pass. Because I wish e get another woman now wey get another pikin for am. If we dey plan how to move forward, na so the woman and the pikin go come. Papa Genève, you never give my pikin school fees o. You never give my pikin this one o. You never give my pikin that one o. Abeg, I go come tomorrow come collect money. I go come collect canvas. I go come. Egbe aye oku wea. Egbe gi oku wo pia ni. You will never have peace. A man that have two wife, you don't have peace. I'm saying it. You can never have peace in your life. You people used to say that, I used to hear that it's good, we are okay. Na lie, una no dey okay. Una no dey okay. Man, men wey dey marry more than one wife, na suffer, hellfire na una dey, hellfire. Na hellfire na una dey. Una no dey enjoy anything. I wan do wetin my mate dey do. Na una take dey enter inside hole. I wan do wetin my mate dey do. I wan do wetin my grandfather do. All those old old things wey our grandpapa do before, una never see tire. All those our young young men, I no know wetin una see. Wetin your papa, your grandpapa do wey no favour your grandpapa, you go still carry am put for head dey do am. Na this modern life na dem dey marry two wife again? Dem dey marry two wife? Only one sef, e still dey hard. Talk less say two. If you don start am with two like that, you go carry another one tomorrow, go be three. Na so I take dey do am small small, small small. I don do am small time, I come get all those grey hair. Before you know, the center hair no dey again, e don comot. The okpokpo do awolokwa, odo awolokwa, omo wane so orazela way. Because why? Too much stress. Stress is too much. It's too much. It's too much. Now you say the other woman now for the other woman, the wife you have at home now that have a 12 years old a child for you. Since that 12 years, that woman cannot have another one again. Oga, you sure say that pikin wey Frances give you na your own? Na your pikin? Go and do DNA test. If na your own, go and, because if woman dey with man for how many years? For 5 years, even for 3 years sef, even 2 years, even 1 year, the woman no take in. The two couples have to go to gynecologist. I don't know. I think I've got it the way they say it in English. We call it gynecolog here. You have to go to gynecologist to go and find out if one of you have problem. Definitely, you are with your husband for 1 year. You need to have a child. You, quoi? You wish to have a child and the child is not coming. Both of you have to go to hospital and go and do checkup for yourself. Definitely, there is something wrong somewhere. Something is wrong somewhere. If it not be now, if not be the woman, it will be the man. If not be the woman, it will be the man. Madam, you wey born one pikin since 12 years, you never fit born join am now. Maybe no be your fault. Maybe no be your fault. If that your husband now really divorce you now, tomorrow now, God give you the rightful man for you. The man you with a day, you never even reach 2 months, belle don enter. Who shame go catch? Una go just know say that pikin wey Frances born for that man, no be that man own. Una go just know say no be that man pikin. Eh? No be that man pikin. Make una take am easy. Make una take am easy. This girl wey make me enter Facebook so, Sandra. No, c'est pas toi. No come out again make video because you no come make peace. You come make people angry. You come make me vex. You come make me vex. You say na person wey strong pass na dey get husband. Hey! Na that your Edo, that your Edo language na Akpangiri o, na you speak. Akpangiri o, na you speak. Because me, I no know wetin you use am mean o. Person wey strong pass na get husband. I no know wetin you use am mean, my sister. Really. Maybe e get wetin una take dey wage una back. Ehen. Wey e make you talk am o. E get wetin una dey mo abeg. One thing wey I wan beg una, make una no kill that woman wey that man first get o. Make una no use una charm. Make una no use una ogun take kill that woman o. Make una leave that woman for this life wey God send her come. Because I see am say na person pikin wey God send come. Because if no be pikin wey God send come, she no go even gree at all. Make you even share e this thing with the husband. You no go gree. Me, if my husband go outside, go get girlfriend, see that is this thing no go enter me again. Like lie, I no go even gree make e gree make e even near me. I no go gree make e near me. Except say na me go send am say go and do it. I cannot even do it. Share wetin? No be only that one thing na dem dey share. Na Iviekwe near me ah. Abeg e, no come out again o. No come out again, my sister, eh? No come out, come talk rubbish again. E no good. You make people vex. You make me vex. E no good. It happen to me. You say your husband too, the father of your daughter abi your son, na person na still carry am for your hand for Europe. So that means that you are supporting your girlfriend to carry another person husband. It's not good though. It's not good. Voilà. It's not good at all. Don't do it again. I sure say you wey come talk say na person na carry your own. So the one wey your girlfriend still do, she is still right to carry another person your husband. That means you as present now, I'm 100% sure that na person your husband na you dey date or na you still marry you put for house. I'm sure that if you dey husband house sef, if you no dey husband house, I'm sure that you dey follow papa, person papa, you na you dey friend. I'm sure, because if you no dey follow person papa, you cannot get that guts to come out on social media to talk say whether na new thing. Eh? I no know, my sister, wetin dey worry dem o. I no know wetin dey worry them. I no fit date a person husband. I no fit. I no fit. I no try am for my life. I no fit. The only fear wey dey alone is enough for you to run. The only fear alone wey e dey, unless say that person no get blood for her vein. As far say you get blood for your vein, ah, if person do am to you, you know how you go take react na. Like me na, person go come now, come carry my husband for my hand. Well sha, na Europe we dey, me I no even care. You make come carry, come carry. My husband no go even try am. He no go try am because if he know say if he try am, I no go even beat am, no go do anything. See am, you know that bag wey dem dey take dey do sport, I no go even give am luggage. That bag now go put one t-shirt, one trouser, I put one small comb wey go take dey comb im hair, if e get hair, I put am for inside, I throway am for outside, go carry, no enter this house again. No enter this house again. Ah, na police station now I dey go, go report for police station. Dem go even write am, make e no near that domot. You no go near that domot. If I dey see some video for Facebook now, dem go dey talk say this girl dey drive her husband, e dey call police for her husband. You know wetin that man dey do that girl for secret? You know wetin that man dey do that girl for secret? No be now wey the girl say make the man go now, say e dey call police for the man now. No be that time the man dey video am dey put for Facebook. The one wey the man dey do am for inside house dey hide, the man video am come put am for Facebook? E no video am. Na the one wey the man know say people go dey curse that girl, people go dey curse that woman, na that one that man go video put for Facebook. Na that one na the man go put for Facebook. Some men dey punish woman like this, eh? Some men dey punish woman like this. My sister, my brother sef, when my brother leave her girlfriend, I was crying for that girl. As in, the way the girl was talking, it was like the girl was in inner heart of that girl, she's crying. She's crying. She told me she cannot sleep. She's still in love with my brother. She's still in love with my brother. You know, I feel pain for that girl, but I give that girl guideline. And even though say you no dey with my brother again, you cannot be suffer because of my brother. I told that girl like that. You cannot be suffer because of my brother. Bullshit him. He's a man. He know what is good for him. Maybe you are not good for him. So don't cry for him. Don't cry for him because he did not come to you. Let him go. If na your own, he go come back. You never thank God say you never born for inside. If you don born for inside, you go leave you and your pikin. You no see men as men be. You no see as men be. We have to be very, very careful. We have to be very, very, very careful. We have to be very, very, very careful. Yes, thank you, Jennifer. Yes, the video is on Facebook. Yes, Gift, abeg watch am. Make you will see that, but you will not understand everything because she use English and dialect, Edo language. You will not understand her, but you will know what she's talking about. You will, when you see the video, say you will know that that video is not making sense. It's here. I even save it on my phone. When she go come out, come make video for my head, say why I dey curse am. Now I go take blaster am. Now I go take blaster am. Na that kind of this girl, so this Sandra, na me dey face. This type of girl, so Sandra, na me dey face. People wey dey support baba thing, now dey face. Snatcher, husband snatcher. I was 21 years old when another woman snatch the man that was supposed to be the father of my children. Na dem snatch am for my hand. Na she snatch am for she and her concubine. They snatch that boy for me. Boy, they snatch that boy for me. I was 18 years old when I met that boy. He was my first boyfriend. They took it from me. They took it away from me. I cry hair. I cry hair. I look at heaven. I look at the cry that I was crying. It was that it is not because that age is enough, is really enough for me to begin to have children. But the child just come like that. I cannot throw it away. I keep it because I come from a Christian home. My family, they don't do such thing. If they know say you are pregnant, you are going to born, you are going to have that baby. Except say you no wan let them know, you go do am for their back. You understand? And they took that boy from me. That boy, as I just get that belle, I was even happy. When I knew that I was pregnant, I knew it. after 1 month. I knew that I was pregnant after 1 month pregnancy. That is where I know that I didn't get my period. You understand? Because I was sick, I was in the hospital. When I come out after 1 month, I come out from the hospital. That is where I noticed that I didn't get my time. You know? So what I have to do? I have not healed from that illness. So what I have to do? I have to keep the pregnancy for me not to die. But today, thank God, she's the only one I have, and I'm very happy. I give glory to God. She's everything, everything that. Thank God that God have given me the good one. No be the bad one be say you go carry am go school, you no go know anything. You go dey teach, teacher go dey teach am, you no go know. See am, she come here, she 2 years na she dey now wey she come France. She can write French more than people dey born here. She even, people, children dey born here. She even live there for what they call it, SS3, is it not? She even live there for SS3. They repeat. She even live there for SS3 for there. You know, I thank God for that. I'm very proud. That one is enough for me. You can have a lot of children, but na only one na go even better for inside. But I thank God for my own, and I'm very glad. You understand me? Any woman will come out today now tell me that you cannot have another child. I will tell you, dégage. I will tell you that the one you have, how many of them that is good inside? It is better that to have one than to have many and no, none of them good. So you don't laugh your fellow human being because she cannot have a child. You cannot leave your husband, your wife, because your wife cannot have another child for you. Who tell you say the woman na barren woman? She's not a barren. If she can have the first child for you, know it that she can also have the second one. It's God's time is the best. Eh, Mr. Man, God time is the best. That one now, wey that one born for you, know wetin the pikin go be tomorrow. See me, I give you one story. I have one of my uncle like that. That one of my uncle, that my uncle, he have two children. Those two children that woman have for the man, for many years later, the woman doesn't have another child again. She could not have another child again. I don't know why. This man went to go and befriending another girl outside, having a sexual relationship outside. You know, after that one, this man now brought the girl inside the house. The girl now become like a Française. So the girl were now pregnant. The girl were now pregnant for the man. They now have the baby. You know wetin pikin be? Ikmi. Ikmi. You know wetin be ikmi? Rainbow. I don't know whether na rainbow they dey call am. Snake. Na the pikin be snake. The pikin be stay more than 3 years for ground. E no dey waka. E be like a snake. I no know wetin dey do the pikin sef. Whether they go throway for river, na only God know. Eh, the pikin, they no see am again. Eh, you see am where man dey chook their head dey put. As you see the girl, the girl fine sion. The pikin wey e born, you no know how the pikin go be tomorrow. The girl born, na the pikin be like a nye, e be like Satan. Be like Satan. Now say na God na him punish you so. Wetin you dey do this your wife, e no good. God know say wetin you dey do this your wife, e no good. Na him God give you this one. Make you take get lesson. Eh? When the pikin no dey again, na no be they go, he and the woman, they come separate. He come come back to my auntie again. Man, nothing dey outside o. Women, wetin we get wey we dey give una? Na only that under. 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 For this life wey we dey so, all the whole women wey dey the whole wide world, if you see, if you follow all of them, na only few na go fit give you better life. Only few na go fit give you better life. And the one go still give you better life, eh? You go still make sure say that one, you go still respect her as a woman. You go still respect her as a woman. Eh? Una wan use that woman now take turn to single mother. Francisca, no use that woman take turn to single mother o. No use am turn to single mother. We use God beg you. You understand me so? We use God beg you. Why me no marry with a black boy? Because my sister for Europe for here, I no know which one come get wife for inside. I no know which one get wife for inside, which one no get wife for inside. Because na so all of them dey waka, waka, waka dey go. Na so all of them waka, waka dey go. Na that fear na make me say I cross my mind say no, no black man. Because many black man for here, na so dem dey born born dey follow everywhere dey go. Na so dem dey born born follow everywhere dey go. Eh? As I vow that I will never go with man that have children or that have wife or that have ever married before in our life, I will never be the second wife. That is why I suppose choose my choice. I follow the road wey God say make I follow. I no want. Maybe today now, where I dey today now, I for no get peace. I for no get peace. I wish I say make I follow all those some men wey be say dey come my way that time. Many of them wey get wife for house, men, make una dey cool down na. Make una dey cool down. Many of these our men wey come dey talk to me that time, they get wife, they get children. One for inside, him wife get the second belle. You come meet me. Your wife get second belle, you wan born. Na one girl na him save me. We dey go, we dey gather dey go one church. The girl call me say, "Hey, Precious, I hear say this boy na your guy." Now say, "My sister, oh, we knew know, we knew know." Na one girl still introduce her to me. We knew know. He say na person papa oh. Ah, now say which person papa? He say na person papa. He say he get wife. He say him wife get pikin. The wife even dey conceive another one again. Hey! When I come call the boy now say, "Papa," na papa now I call am for phone. "Papa, papa." As I say papa, he don understand say they don tell me say he get wife and children. "Papa." Now say, he say, "Which one be papa for inside?" Now say, they say, "I hear say you dey say you get wife and you don still born." The boy deny. He deny. He deny. If not, now some of our girls, as that boy deny so, they go still dey follow the guy. They go use that one wey tell them the truth, the woman wey tell me that truth, say that boy get wife and children. They go use that woman take turn to enemy. She go use that woman turn to enemy. I believe wetin that woman tell me. I believe am. Na later later, when I see the boy for one party, now he come dey laugh. Now say, "You no see your life." See, if you deny your children, your children will also deny you. You are laying a curse on your family if you don't know. Ọmọ na sien ẹ ma. Ẹ si ọmọ. Ẹ si ọmọ. Wa ro si ọmọ. Time go come. Na those type of children na dey curse their papa for public. Papa wey dey deny their children. Na that time, na when the pikin don dey grow, na the pikin go dey curse them for public. Eh? And all those polygamy father, all those polygamy father, wetin dey make una dey do that polygamy? This our tradition, make they change am small. E no good for all the whole Africa. Make they change this tradition. It's not good. Eh? It's not good. I no know which person for inside Bible wey get two wife. He get two wife. Why? Because the one wey he get before, whether na Sarah, I don't know. Abraham, I don't know, something like that. Because the first wife no get children, e no get pikin for the husband, for him own real husband. The other woman, the wife wey first dey house agree make the other woman come inside. Make e come born for the husband, make your husband for get pikin, because the husband don dey get old. Na that story take dey for inside Bible. That man, whether na Abraham, no know, e no just carry carry go marry second wife as our people, our men dey do am so. Then for our men na competition, competition. My friend do am, I wan do am. You know that your friend own fit good because you no know how your friend dey pass him own. Your own no fit good for you. Your own go lead you to early grave, early grave, early grave. E no good. Abeg, make we stop all those things. Frances no marry, na because of you now I come Facebook today. No marry that man. I use God beg you, no marry am. No be only that man dey Edo State. No be only that man dey even dey this Europe. We still get single men here for Europe wey dey look for wife sef for here, they never even see. Dem dey. If dem come Nigeria, Edo State carry am. If na two, carry sef. You fit do polygamy. I trust you. Carry. But this one, this woman own, and they say the woman no still get work wey dey do. E depend on, you see women, you see where the problem dey dey. How can a woman go just still stay house for 24 hours without doing anything? E no good. E no good. Wetin you go dey do for house? Your two leg dey with you. I wish you dey work now. That man, I believe say fear go still dey to do you anything bad. He go still fear you small. He go still fear you. He go still fear you. You understand? He go still fear you. Make you go work, madam. Look for something doing. Even though say na cleaning job, e good na. Let me take start from cleaning. If I tell you how many work I dey do for a day, you no believe your eye. How many work I dey work for a day, you no believe your eye. If I tell you how many hours I dey do for a month, you no believe your eye. But I marry oyibo na marry, eh? But some of our people dey marry oyibo, they no go do anything, they go sit down for house. But me, I no fit. See, I was a small baby, small girl wey my mama dey carry me dey go farm, go dey buy food items, come dey sell for wholesale for inside market. So that blood don dey inside me. I no fit talk say because say maybe God bless me now, I come sit down for inside house because say my husband, e dey get better money for wetin e dey do. Me, I sit down for inside house. Me, I wait for my husband make e come give me everything. E no good. Man no dey use am take dey respect woman. That kind thing can also lead to the divorce very fast. It happened to me. It happened to me. When I marry my husband, I have to move from my city to his own city to stay together as a husband and wife. I bet you, because say the city wey e dey, e no big like the one wey I dey before. To find job, very difficult. For more than good 2 years, two, even close to 3 years now, I take look for job, I no see. If you see me, I was mad. I come dey fat. No be say I dey eat too much like that o. I come fat. If I show you my picture, no be say I come lean now, my neck come long like this. You see my neck, na so e be before. I come fat. Hey, yeah, nothing, no clothes dey enter me again. Na only leggings, leggings now I dey wear from morning till night. Leggings, if I dey go anywhere, I wear leggings. Na only that one because e dey stretch. Only that one na dey enter my body. Hey, my sister, love it. Dey like another man. E no mean, I know now. No be only our Edo celebrity local champion. They be local champion. Na only Edo State for them, they for know them. They no know them for anywhere. They no know them for Western world. Like Genevieve now, that one na star. Now Genevieve, they know her for everywhere. Like Stephanie, they know her for everywhere worldwide. Like all those kwekwe one now wey dey snatch people husband now. All those one, they no know them. Na Edo State for them. For me, na local champion star na they be. Local champion star now give them. Na they be. Make dem dey continue na dey carry na their, because they get man wey dey speak Okpedo no kwa Benian Zebe Fimi Yani. Make dem dey carry na. Make dem dey carry, but they go remember say the thunder of God will strike them very soon. The thunder of God will strike them. Me, wetin I hate pass for my life, na this Frances just do so. I no dey like person dey carry person husband. Wetin me no just like at all. Wetin kill me na their no see. If you no give me na their no see, Frances wa una. Mene Frances wa mo se se. Una we odere. Go go ege na da fun we mo no mo bo. Imi o be YouTube. Abi YouTube na me kini na mi o. Eh? Imi o be social media. Eh? Owa ebo mo bo. We na wa wunu we na. Wa go go ye vie vie nu je. O me kini ogwe ogwe we fafa yari ye Frances. Israel agewe. Ọ iju a vbe gu wẹ guan, u vbe họn. Wọn, agbọ ya tie kpe wẹ na vbe Facebook na. U ma wu wọn na vbe, u ma wu wọn na nu kere vbọ Frances. Frances kere vbọ. Iye rẹ, ọ wẹ mu na. Mẹ wẹ emwa ni bun wa vbe ta wẹ ma na ni wẹ fe live Facebook na, iye rẹ ma mu yan hu. Ma ma mu iye rẹ yan hu. I ma advice wẹ nu kere vbọ. Wẹ ne ọ mu ẹn na, wẹ ọmwa ne ọ mu iye rẹ yan hu, because wẹ ọ mu ẹn nene emwi ya khara. Wẹ mu ẹn ya khara, u na mu ẹn yan hu. Wẹ ọ mu ẹn yan hu na, sọdẹ rẹ a re. Sọdẹ rẹ a re. Vbene okhuo ni ma, ọ wẹ irẹn ma wẹ ne uwẹ lele ọdafẹn irẹn, but irẹn ma ho ne ọdafẹn irẹn divorce irẹn rhunmwuda wẹ, rhunmwuda okhuo vbe. Vbene okhuo ni tae, ẹ gie gha ye vberriọ wẹ ne ọdafẹn ghẹ divorce ẹre, because ọdafẹn na divorce ẹre. Okhuo ni ma na tie ẹbọ, ọ ghi tie uki. Ọ si ẹre ne u na miẹn family so, some family. Na you dey see some family now, today. Curse wey dem curse their papa go dey follow their children. Curse wey dem curse their mama go dey follow their children. Na wetin Frances dey do so. Na wetin Frances wan do so. Na im dey cause all those things. When dem dey talk say if you go church now, dem go say the curse that dem lay on your first father head. Curse wey dem curse for your papa generation, na im dey follow you dey go. Na this kind thing na im dey cause am. This kind thing na im dey cause am. Na una pikin wey una wan born, na im go dey suffer for all those kind thing, those kind rubbish wey una dey do today so. Na im go dey suffer am. Because no think say that man go come divorce him wife for you, the woman go dey look you. Because as me hear am, dem say the woman dey mue mue. My sister, I will mue mue so. Person dey do mue mue. Na you go wake am. Na wetin you go do am, na that person go wake up. If that person wake up, when you go react for wetin you do am, you no go believe your eye. You no go think say, you no go, who wey mu eye ba win your wey gbe very honey. Frances, ruẹ wan, ruẹ wan. Ima imian wẹ, ne u zọ obọ vbe ẹkun, emwa ni si a re, ẹgiẹ mu igho ye ọwọ uhunmwu, ọ dobọ wẹ gha rre. Do that dobọ wẹ ne mu igho ye ọwọ uhunmwu. Ọ te vbe mu igho ye ọwọ uhunmwu, because the tradition wa ẹre nọ. Wẹ okpia, ọ ma rre okhuo eva, okhuo eha. Ẹhẹn, gie mu igho ye ọwọ uhunmwu, but wẹ ghẹ gie divorce ọvbokhan ẹn. Ẹn? Ọ gha ru wẹ nọ, ọ gha ru wẹ ya. Wẹ ne gha re first wife okpia na, ọ gha ru wẹ re. Uwẹ gbe ọmwa ni wa. Vbene uwẹ, vbene imẹ wu wẹ Frances, u gbe ẹre wa. Because ẹbo ne uwẹ ya mu okpia ni, ẹbo ni ọ vbe ya gbe okpia ni gbe okhuo ni wa. Ọ wa ya gie emwi nọ, emwi ne khọn rẹn. Ẹdo wẹ, a si wan na yi, ọmọ ne u taba abi, I ma unu isi wan na. Ọ wẹ, a ru mọ na o, ikpia ya wa re na, ya weghe gbeghe na ya bu oyin nẹ do. Lahọ, Frances, ma ya gha ru Facebook yan wọ uhunmwu na mu ne ogie yan ye ya. Nuẹn ya khian rrie, a ya gu wẹ guan na. Iran wẹ, ẹmwẹ kherhe, a tama ọmumẹwaẹn, ọ gha i sẹ ẹko, ọ ghi khian uri. Erriọ nọ. Go. You know say all those their this thing wey dem dey do. If you look Western world, my sister, love it. All those Western world too, na person husband dem still dey carry. So if you can know this, all those acting of a thing na ashawo work. And dem dey talk say nurse na ashawo work. Na so this acting thing still be, na ashawo. Dem na dem be first, how they call am? Na dem be the champion of a prostitute. Dem put acting take for cover their face. How much dem dey pay una? How much? When you go buy car of 4 million, 5 million, how much for one film or two film? or three film wey you do for a year, how much dey pay you? Wey you dey get motor of 4 million, how much dey pay you? Una dey use una kpekus take dey do ashawo, dey follow am dey go. Una dey happy. People go think say na the good job wey una dey do. Which good job? How much? When this boy for Nollywood actor wey he die for year 2015, abi 2015 wey he die, that boy, Muna. When Muna die, na I know say money no dey for the acting. Money no dey. Muna die for nothing. Money no dey. They say na if they shoot one film, na 100K na dem dey pay them. Nollywood film. Imagine how Edo own go be. Edo own na 20,000. They go come use their kpeku work join am. They go come hide am. Una dey use una kpekus take dey do ashawo. Na dem go dey curse people wey dey Europe say dem dey do ashawo. Na una own na im worse pass. Na una own na im worse pass. If you go GRA in the night, you go dey see dem, na so dem dey do their handbag like this. Na so dem dey do their handbag like this with their leg like this for GRA for there. I dey see all of una when I dey go Nigeria. I dey see all of una. I dey see all of una. More una dey continue. More if una use una kpekus take work, no problem o. If una use una kpekus take get money, no problem. But when una no use una kpekus take drive woman wey suffer sit down for your husband house, drive am comot for your husband house, na that one na no go good for una. If una use una kpekus take go do wetin una wan do o, na that one na toro. Because everybody know say all those actress na ashawo na una be. All of una na be ashawo. Dem dey sleep with una before dem go even gree make dem give una better post. All of una na ashawo. Who no know that one? Who no know? That time wey I dey Nigeria, that time, e get one man wey come call me for my store. He say whether I go do acting, Edo own. He say whether I go do acting. The man na single man. He go look for people wey, all those rich men wey go support us, wey go produce the film for us, you know. The man na say he go come my store, he go say me I come, me I come, me I come. Nobody dey him house. Only me wan go go there. Uncompleted building dey the back. Na so he go carry me go there. We go reach there finish. I no see anybody. I go say, "Hey, pa, nobody for here o." He go say they go come just now. We go dey there. Na so he go dey round me for there. Na fear no let that man touch me. I know say that man, he be wan do something with me, but God no gree. Na there I know say all those our girls wey I dey see now for this Edo acting, na I know say dem dey fuck all of una. Dem dey fuck all of una. All those men wey dey there, dem don fuck all of una finish. Dem don wash una kpekus finish. Una come come out, una come dey do sample sample, sample sample. I am a actress. I am actress. Yes, I'm star now. Efime, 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 village champion. Nuwe wa be heart, nuwe wa eri ladian. Or nuwe wa e fie yi, wa ya re na the top of the top. We are wo ge do ani. Ogi ja i ma fi don. Ogi i ma fi don we u. O we na ye te gbogbo star. Ya love ye. Ya love ye. Wa sha da fun wa, wa ni re we bona. Abi kwi mana. Mona dey monitor na husband wey if you dey go Nigeria. Because all those our actress wey be ashawo. Because this girl make me vex. See am, she dey by Facebook for here. See am, you see am, you know that she paint her mouth. Mona see am, una go watch her later. See am, she paint her mouth, paint her leg. See am. I no dey paint, I no dey, if I even paint na lipstick I put for my, I no dey rub before I come my face, come Facebook. See, wey she dey talk nonsense. See am. You greet everybody, greet your mama. Nonsense, na she talk, nonsense, rubbish. Na the first time when I actually want to video this. Because old school, hey, you know, so love it, oh, old school, na dey even, oh, I pity that girl, sha, I pity her. I just come to talk to my brothers and sisters because the way the matter dey go now. Don enter PG again. Star, Mona see star. E be like when P Square and him brother wey dey quarrel for lawyer place. They come and see broken English. Oh God, oh. Wetin dey happen, my people? Wetin dey happen? The whole matter don tire me reach here. Because Na Sandra, yes o, na Sandra be that o. Na Sandra o. That name sef no be mama even give her, na she give herself. Say wetin dem dey do for that place? Na she worse pass, my sister. E dey her body na, e dey her face. Like each other, to love each other, to love our Love each other. To go carry another person your husband. Na to love each other be that one. If person don mess, na Facebook. If person curse, na Facebook. Wetin When you choose to be actress, you no know say if you mess, you go come Facebook. We wey dey act. Mona, see this girl. E think say all those actress, e think say dem dey hide them, dem dey bring their nyash come out. E don turn to person wey just dey show for television. If e mess, na raw egg go burst. Wait, I no understand. Yes, for outside. People wey dey ask him, they be normal human being. They be na the same people now. Why you say we be normal people? This girl na craze girl. I don lie you, my people. If person wey go dey do same just do am, Owasapo. Osa you wa hu. Why you modere? Osa you wa kara. When na wukpa ba. Una be our strength. Anything wey we dey do, na because of una we dey do am. We dey live una life. We no get our life wey we dey live. I no fit do anything anyhow because of say make una no go talk. The same una. Who know you? Village champion. Who know you? No be for Edo State for there for know you. Eh? Na here we dey. Na this world all of us dey. Maropa ma wo mama fún wọn mi. Ini Edo marry. They say na person husband. Shoma Shibuka marry na person husband. Na you no see wetin she dey talk so dey vex me. This girl na idiot o. This girl na fool. Shoma Shukuka marry na person your husband. Ini Edo marry na person your husband. Mercy Johnson marry na person your husband. Na e be say okay, una still go marry person your husband. Na so dem dey do am. I know say They be evil people, these people. Una be witch. Abeg. Ojuju ogbeluwa, esaminu wa uni, o ya expire iwa iwa fen. Waya dale me ni asana. Awo wa no kogi ya waya le mi ni asan wana. Okay now. Wa me so far ni kwe do so far we bo na. Eh? If they say me man dey marry 10 10 wives, he go still remain. That what he say here now. Who na wan leave am for? Era. Eh? Our men, our boys, they dey die every day. Wetin dey kill man, na him men dey pass. Na our men, na him full prison, na him whoever, they leave women. Ya marry. Na them. Ya marry. Your una men dey prison. Go marry them. Your kpekus e big. Na dem dey collect like leisure. Go give them. Our men, our youth, our husband, our brothers, na dem die pass our sisters. Okay, now, why e be say if man wey e don marry, he and the wife don leave each other. Once you don meet artist, the other day one woman call me Eh? from Europe. Mona see wetin I dey hear so. He say the man and the woman dem no dey again. Una hear wetin I dey hear so? I bin no hear this one for inside o. Wait, wait now. Let us be our brother's keeper. Abeg, na beg me go beg. Yin ni ameje, nuwa la wowo. Eh? Nuwa si ekoto. Ere na Una hear wetin I hear so? She say the fire. She say the man and the woman dem no dey again o. Na im make Francisca carry am o. I bin no hear this one for inside o. That's why as they design Facebook, they come put like. You know, so they put it. Say as you go click click, you go say na here they for the hate person. It dey, e no dey. Na where we suppose to for love ourselves, love each other, na e be. Wetin go happen? Small thing don happen. Una dey see Sandra so, yeye girl. Or wetin dey happen? Una dey see this yeye girl. Eh? Me no hear say Igbo people come out, they come do riot, say Shobashiko go marry another person's husband. We go do riot because of say one woman put am for Facebook say dem go do riot. Na you come out come make video so. Dem go do the riot for una head. Abeg, na beg I come beg. Na beg me come beg. We be normal human being. Eh? My sisters wey go abroad, those our sisters wey dey Europe. Make you come now, make you come do ashawo, God punish you. You dey look for money. Una dey look for money, make una come work for here. Make una come use una kpekus take work for here. Many of our sisters go leave their husband for that side. They go come this side. They go come dey do wetin they dey do. We know ourselves. Bring them come out. Like, like you. Bring them come out. Make you bring them come out. If you know the one wey dey do am for Nigeria, for there, wey go for here, go Nigeria, go carry man. Bring am come out. Wey be say the person get husband for here. Bring am come out. Or you go cut it something, hold am. This na your husband. My sister, no be quarrel o, na agree. Ime wey the medo emi waru wala wo wo. Oga segbe ni ma ni yedo. Eh? Ni ma la wo wo, ni ma gbegwe, ni bi ma. Eh? Ani wa ne mi, a ko mi e to pa. Ah, Odanevwori, e dey pain me. Hey. E dey pain me. This girl dey craze sha. No get wetin you wan talk. Iya wa re keruje ya iye ya gbengba wa unu we ni. Iye ya gbengbunu we ni nu e. I dey beg una, una take am easy, abeg. Let us be our brother's keeper, wala o. Iye. He say make una be una brother's keeper by sharing person's husband, by taking another person's husband. That is the brother's keeper you are talking about. You are a fool. You are a fool. You are a fool. Sandra, you are a fool. Be your wetin? Be your brother's keeper by taking another person's husband. Is it that one brother's keeper? You are a fool, idiot. You are, where Sandra Egbogun? Wa zua ogun ogbu e. Iwu tite witi e boy tie nu ene. Wa zua. Odero hia o hia ha we. Odero hia ha we o Sandra Egbogun. Ero mi we mi no ma se we dagbon we. Na make Nigeria heartbeat of Nigeria. We cannot talk, we cannot take that nonsense in Edo State. Exactly, my sister. We are not going to take it. We are not going to take it from them at all, because this type of thing can happen to my sister. I will never allow it, because me, I did not marry to a black man. I know that it will never happen to me. If it happen to me, na here we dey, we know how we dey do am. But it can happen to my sister. If it happen to my sister, this Sandra, I for don find am since. I for don send person make dem go find am. Abeg, make una beg, I dey beg una beg. I know say as I don talk now, na my own I dey fight for inside now. Na so, better, make una dey cover una husband with the blood of Jesus o. Na una dey talk say we Anybody that have fiancé, cover your fiancé with the blood of Jesus. Husband with ugbege. Blood of Jesus no reach o. Ugbege, na dey say cover husband. Ya gwe, ọkọnu yu gwe, ọkọnu ye gwe, na dey ya gwe. Ugwa ke ya gwe, bun we no. We love una. If not be una, we no go dey do this work. Na dey do we emaje. Na we know. Na dey we ni woman. Na be any man. Eh? Na la o, na la o, na la o. Iye mi ameje. Abeg, abeg, abeg. Ne do man se do ma emeje. Abeg, una calm down. Una calm down. This girl na big fool. Ne do man se do ma o weje. What do you weta wunu? Abeg, baba, wala o, wala o. Make you look wetin you dey talk for mouth. We love you. We love you. We want am in return. Abeg. Ah, nobody is perfect. I know on error. Egbe ako mi on to pa. Nobody is perfect. Na la o, na la o. Hey, this girl na fool. I thought that this girl is, she's more smarter than this one. She's too low. This girl is too low. Now you dey compare yourself with Ini Edo. When Ini Edo come give you slap for there. Na la o, na la o. More na see person wey dey compare with self with Ini Edo. Na this girl na dey compare with self with Ini Edo. No let Ini Edo vex come meet you, eh? I think say this Sandra, eh, she get class. She no get class at all. She's too low. She's too low. She say Ini Edo, Ini Edo na person husband na Ini Edo marry. She say Mercy Johnson na person husband na she marry. Chukwuka, he say Chukwuka na person husband na he marry. So that means You wey be Benin actress, you too, una go still go marry person your husband. Mo na wetin? See, Benin women go tell una say no be as Igbo dey dance, no be so we dey dance our own. Eh? All those people wey dey talk, dem be Igbo. We be Benin. Mo na carry our husband, mo na go carry my sister husband. I go dance, see, I go make una dance that python dance wey those military make innocent people dance that day. Na una head, na una go take dance that python. Eh? So any Edo carry person your husband, you wan go carry person your husband. This girl, abeg my sister, if your husband dey Naija, just go dey monitor your husband. Send people make dem dey monitor your husband. I sure say this Sandra Egbokun na person your husband na this girl dey date, because if she no dey date person your husband, I don see where this girl go just come out come dey talk this kind of thing. I think say she wan come beg for her friend o. I think say she wan come put cold water make everywhere cold. She come spoil everything. Hey, Ikpeagiredo, Ikpeagiredo. Na the one wey im wife suffer follow for Europe for here, wey be say small money don still dey their hand, na im una come carry. Hey, me. Obere wa fi egbe kwa bo innocent woman obere. O wa fi egbe kwa wo wa. E Sandra Egbokun be e Francisca. Iyan wa yo bia ni ya we emelu. Iyan wa yo bia ni ya we emelu be Edo State ba. Hi, hi, hi. Ọ̀nà ẹ̀ má wọ ṣá. Ọ̀nà ẹ̀ má wọ. Ẹ̀ má. Ẹ̀ má. I call all social media people. Make dem talk to this stupid idiot girl. Make dem talk to this idiot Sandra Egbokun. Make dem talk to her. Make dem tell her make she no come out again o. Francisca, this girl have caused calamity in your life now. You see the calamity she have caused. Wetin she talk so? People wey go make video for her head, people wey go make video for your head, no be small thing. No be small thing. Ini Edo carry person your husband. Mercy Johnson carry person your husband. So that means una go still carry person your husband. Hey, Jimmy. Hey. Veni wo wa pe gbere o vense. Odere o wa ya mu no. Iya bie obi mene lo odere igbe wa. Igbe wa. Okpiani. Okpiani to boy. Igwa invite ya di ogwa mi. Eto adori okwo. Dori e. Iyan ku carry okwo ne. Ugu mo ko wa. Okay, ogi me we de ukpo give her. Ade. Ya ile we mu ne. Iri ota pia pia yo. Oga iri o iso wa. O inene ne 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 ne. Isani igbe. Isani igbe. Ege ni e kwe ndare to pepe ye ba e. Ago to wa ne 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 ne. Ona wa leva. Eri a ya gbe mu fua. Iya gbe mu fua egbo mi mere. Odere. Odere. Ade. Nudo. Wa do. Omi o ya we spare tire. Wa do do we obi me ya we spare tire. Ade. Iya iri eva enu e. Iya iri oto pia pia ye eva eni. Wa iso wa uze ne ere ma pa ya wu. Ame mi no gbe mani. E mani wa ze ne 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 ne. Vedo State vani. Ona la la nwa. Eke no zo na ya nwa nyo. Ime ama mi no ri nya de ye eva e. Ogi so wa. Ona abiri agbo nga ne. Eva ni nya gi mwela. Inya we isan. Ve ubi me no ga bi ogbe. Eri ya gbo be ye gbo mere. E na pa we ta. O, ari kpia ni ma ene gbiyan ni. Ya, chai, God have mercy. Ota pia pia. Ya, ya, gbua. Today's topic. Today's topic be say Sandra. Sandra Egbokun. Sandra Egbokun come out. She come out. She come out today. I think say she wan come beg for Francisca, wey be her colleague for work or her friend. I think say she wan come beg, say make all social media, make dem calm down, say dem go talk am for inside house. Na that one now be the expect from this girl. No, no be that one she come talk o. She say na person wey head, na person wey strong pass, na dey get husband. Say wetin Francisca do na the right thing. Na see am. Say na the right thing wey Francisca do. Instead of her to go her friend house, go advise her friend. Say, "My friend, emi no sunu na, ma. Kere wo bi je me." Uga ewe, uweti, uga uweti, gadona, wutokuona. Rambo yo ekure. E Francisca wa se me, itama wa beri oni. Francisca, gbogbo that's one heart. Uye ba yige. Iye we. Won Francisca. Who that's one heart? Iwa, if your first film, iwa she. Uye ba yige, o we rige rige na gbogbo ni dele yare lubo. Ogwe we rige rige. E mo we na rudu ni ope ka ga bege. Na, na, unu na ye rebu na, umala keberi o. Ugwalo no kawa me. Ugwalo no si wa me ni. O me aga ugwe. Ina ga ose we. Me na ga osu we. Itama wonu kere, wo ga egu go ni ga bia oda fun e. Uga egu ko ye condition o ko ni je we ri oni with oda fun e. Iwe ru kere wo. But unfortunate for you that abo se we ni lega we ni bua we yan gba heart ni. Uta no mu we, o be mu yan. So, ubege we, iyan ti advice we. Iyan ti advice we. So, ini ma una, ma gede do pabu we ade no do ri lesson we. Isho we oni ma hian u, ayin yo Osalobua, no gie ede do pa gwe, because ede do pa, o e ti we, ede de, o e ti we gwo ma gwan. O e ti we go, o ko gwan no na ri ye. Ege ni na u tale, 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 re ege ni. O bia na toast me. Ona do ba ro we me we kirije. Ona ka gwi. Iya na gbina. Iya ki gbina, me na ya le e. Igi ya le e. Ayi ga gwezo wudun. Vo si ezo ni ya mi ya gbina. Iya we mo si ezo ge. Me ya gbina yi. E ko. Ero mi me no biere. Oni yere pa ni. Ruda me. O re pa. Mi ku ku le lo pe ani. Ah? Girlfriend yen. Papa ore pa lele e. Megi ya le e. Megi la dian. And a girlfriend me. Otion no pia. E te no. Otion no ko na bu mi ade we lare. Iya gwalo we iya bi ba wo do. We do le ye dia na e la dian. We wa aro do. Because ima onu friend oteme, ima like oteme, ima like life, oteme lifestyle no lele yan, ima onu se ero iwe a enu a lele, oteme, because i gele wa love iwe, ina gele we okay, we se. Ari teme la dian we, we lare, ruda we na gbina, ina le, kedi le, I, o wa pa no dia keba ni, edede no ke toilet de. O gi bege me. O we wa na hina na imeno. O we wa uma. Ina we ile, ina ruda we na gbina bi ba wo do. O wo ke we ya gwa lo he bi ba wo de na we. Wa u, ina we emi ni u. Umu u ye suku a. Ina we je suku je. Umu ina, ina we mu ina. U dueki a, ina we dueki. Wa ri u bi me, ina wi vo na ye we rokpa. Dede na ka ma me we la re bi me. Ogwo ma ye suku. Ogwo ma dueki. Okwo. Ama we wina. Ge, o ga sege no ya wodo na wodo. O bia ni no mo yo wa ni. O ga ize u, o bia ni ga ize zene, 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 zene. O be kelo bia ni a lo zene se. O bia ni egbe do wo e. Egbe ga e wo bia. E problem do re bi family. Ege ni waka ye kpa yari agbua. Because okpia ni, yo kpa ti, mu ye family ni. O de ni ta mame, e wana la merere. O ga iji me, o te me ni me, me bege ni. Me rie me ni ji me ta. Irie. E me ne dede ni ta mame, o na wa la no were re. Ina we me ne dede na wa gele ta na o we. Ina kpa. Ina gwa le kala na we jesa. We dey Ring Road. Ina ya, ina agwale gi mie. Igi mie ne we dey si no koro di wo doni. Ina so anwina. Ina gba agreement. Ike ya ka ma mi je me we ya gba agreement. E the woman we ugwa mo se lele mere. Ige aro pa gba agreement. Eri ya we wina. Ina do we wina na do gwe. Ina do case store me. I case store me kere. E na obi me. That is how I was pregnant of my daughter. You see it? E de dokpa, e me believe you we de de o ejoma. Ọ ti gọmwa guan, ọ mẹ dede nọ hi, dede nọ yobọ yo okuku ne ọ na ru vi. Edede na ma ri obọ yo okuku, ne boy wa clean, ọ ga gu wẹ guan, ọ la wẹ rere. Till today now, that job, I'm using it to eat, to feed. Till today, apart from my job, my normal job I'm doing for Oyibo land here, I still use that job to eat. Eyi je igho ya we to ibe, when you gonna we to imana. Wa we Bob Marley, yen we are 90, 80 euro re. I do it free for her. Thank God for Edede. It's Edede that make me to have my certificate. Edede. I think, Francisca, you need that Edede to speak into your brain. You need that Edede to talk to you. You understand? You need that Edede to talk to you. You need that Edede. Because ekene we wa hiare na. Emma. Ekene we wa hiare na, Francisca. Emma, agboya wa ke wa love you well. Agboya wa love you well. But even wa ri obo yi na. Chai! Don't you know that emi kere all destroy destiny oma? Ume! Ume oteme, Francisca. Emi kere all destroy destiny oma. Egeni, usu amu nazen, usu amu noso, usu amu no babe. Ugbaso do mu ju azen, ugbaso do mu otu azen, ugbaso do mu era azen. Ugbaso osu we gongongon. No, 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 si ko we, udo mu azen. But we mia mia, a o uku uku, nu we u. U mia mia oni. U ma je ni re, u mia mia. U mia mia. U mia mia. Ai due gbe ke nu we dona, ai due. Me ti gbe ke nu we dona. Iye ti. Iye ti, bi ni me we ya on e dia de. O wo ni no wa vie bo, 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 ya da fun e na. Egbe wa gege mi. Egbe wa gege mi. Social media president, Uwese. Uwese, emi eso ro, 90 taladia. E Sandra, o we Facebook, ana do atemi ya. Uwe igwe no kwoni na tai. Maybe since 2011, ne, e Francisca ya lele, adamo kwoni, o kwoni ze ta, ta, ta. Iya wu ya kwe. E Francisca wi yen mu yo to. Adafe no no ko, o wi yen be mu yo to. Ige, iya wa wulele Francisca. Eh? O kwoni na be kudure. O kwoni ma te en wo be logo more. Ama we, ta ke be, a ke be ri Francisca. Eh? O kwoni ma te en. Ene, oge marriage na do de you we na. Ayo kwoni ya sola dan we anyo pa gi eti bi o, e re ri Musa. Yo pa, yo pa gi eti bi o e. O kwoni do ya gwala dan wa be gu kwoni gwa gwi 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 gbe. Gwa be gwe gwi gbe. Egbe anyo gbe nyo gbe ne e Sandra aka e ban. E Sandra we gbe nyiye. E Sandra we gbe nyiye. Emi ni wa on kere ade ve Facebook. O, ereri yan wa burst. E ye na iladian. Dami, I trust you. Carry. But this one, this woman own, and they say the woman no still get work wey dey do. It depend on, you see women, you see where the problem dey dey. How can a woman go just stay house for 24 hours without doing anything? E no good. E no good. Wetin you come dey do for house? Your two leg dey with you. I wish you dey work now. That man, I believe say fear go still dey to do you anything bad. He go still fear you small. He go still fear you. He go still fear you. You understand? He go still fear you. Make you go work, madam. Look for something doing. Even though say na cleaning job, e good na. Let me take start from cleaning. If I tell you how many work I dey do for a day, you no believe your eye. How many work I dey work for a day, you no believe your eye. If I tell you how many hours I dey do for a month, you no believe your eye. But I marry Oyibo na marry, eh? But some of our people dey marry Oyibo, they no go do anything, they go sit down for house. But me, I no fit. See, I was a small baby, small girl wey my mama dey carry me dey go farm go dey buy food items, come dey sell for wholesale for inside market. So that blood don dey inside me. I no fit talk say because say maybe God bless me now, I come sit down for inside house because say my husband, e dey get better money for wetin e dey do. Me, I sit down for inside house. Me, I wait for my husband make e come give me everything. E no good. Man no dey use am take dey respect woman. That kind thing can also lead to the divorce very fast. It happened to me. It happened to me. When I marry my husband, I have to move from my city to his own city to stay together as a husband and wife. I bet you, because say the city wey e dey, e no big like the one wey I dey before, to find job very difficult for more than good 2 years, two, even close to 3 years. Now I take look for job, I no see. If you see me, I was mad. I come dey fat. No be say I dey eat too much like that o. I come fat. If I show you my picture, no be say I come lean now, my neck come long like this. You see my neck, na so e be before. I come fat. Hey, yeah, nothing, no clothes dey enter me again. Na only leggings, leggings now I dey wear from morning till night. Leggings, if I dey go anywhere, I wear leggings. Na only that one because e dey stretch. Only that one na dey enter my body. Hey, how? Now I say, which person papa? He say na person papa. He say he get wife. He say him wife get pikin. The wife even dey conceive another one again. Hey! When I come call the boy now, say, "Papa," na papa now I call am for phone. "Papa, papa." As I say papa, he don understand say dem don tell me say he get wife and children. "Papa." Now I say, he say, "Which one be papa for?" He say, "Dem say, I hear say you dey say you get wife and you don still born." The boy deny. He deny. He deny. If not, na some of our girls, as that boy deny so, dem go still dey follow the guy. Dem go use that one wey tell them the truth, the woman wey tell me that truth, say that boy get wife and children. Dem go use that woman take turn to enemy. She go use that woman turn to enemy. I believe wetin that woman tell me. I believe am. Na later, later, when I see the boy for one party, na he come dey laugh. Na say, "You no see your life." See, if you deny your children, your children will also deny you. You are laying a curse on your family if you don't know. Ọmọ na sien ẹ ma. Ẹ si ọmọ. Ẹ si ọmọ. Wa ro si ọmọ. Time go come. Na those type of children na dey curse their papa for public. Papa wey dey deny their children. Na that time, na when the pikin don dey grow, na the pikin go dey curse them for public. Eh? And all those polygamy father, all those polygamy father, wetin dey? Wetin dey? Wetin dey make una dey do that polygamy? This our tradition, make dem change am small. E no good. For all the whole Africa, make dem change this tradition. It's not good. Eh? It's not good. I no know which person for inside Bible wey get two wife. He get two wife. Why? Because the one wey he get before, whether na Sarah, I don't know. Abraham, I don't know, something like that. Because the first wife no get children, e no get pikin for the husband, for him own real husband. The other woman, the wife wey first dey house agree make the other woman come inside. Make e come, make e come born for the husband, make the husband for get pikin, because the husband don dey get old. Na that story take dey for inside Bible. That man, whether na Abraham, no know, e no just carry carry go marry second wife as our people, our men dey do am so. Then for our men na competition, competition. My friend do am, I wan do am. You know that your friend own fit good because you no know how your friend dey pass him own. Your own no fit good for you. Your own go lead you to early grave, early grave. Sister, I cannot tell you, God forgive me, because of that one. If I date any man, if I get belle, I go remove am. I no lie you. I no dey talk lie for my life. I go remove am. Why? Fear wey dey my body. Because I was 20 years when I have my daughter. I was 20 years when I was pregnant of my daughter, 20 years. That shock that guy gave to me, chai. Anytime, if I have boyfriend, when I was not dating guy after we separated, if I get pregnant, I remove it sharp sharp, too sweet. The belle never even reach 3 days. I don remove am tey tey. See, my head come dey burst. My head come dey burst. My head come dey burst. For me to respect men again, e come dey hard me. E come dey hard me. I no dey believe anybody again. I no come dey believe up till today. That thing is still destroying some part of my life. Up till today, I'm still afraid to have a, see, I vow in my life I will never have a children for different men. That is why you are still seeing me, I'm still taking one child with me till today. I am very afraid. I'm very afraid because that my daughter suffer with me. I don't want to have a child for another man, and that man now will now come and be molesting my daughter. That is, or he will now be using the one we now have together now to be pursuing my daughter. That is the fear that is in me today. As you just see me for here, no be say I no fit born o, I fit born. The fear wey that boy put for my body, na I still get today. Fear, fear. You see am? So men, make una dey take una time. Make una dey take una time. Make una no dey useless us again. E no good. You have married this woman now. You want to useless her now. You want to throw her away now for another woman. It's not good. At your age, sir, you are doing this kind of thing. It's not good. At your age, why are you doing this type of thing at your age? It's not good. 52 years old man, what are you still looking for outside? What are you looking for? Wagwalo, at the age of 50, 52 years, wait, are you still having that pleasure to have sex? I don't understand though. I don't understand. Me, if I even reach age of 40 years, I don't even know if I will even be thinking about all those things. I will be thinking of how to make sure that my children are well educated, both home and school. I will be thinking of how my children, their future will be bright. Not good. Voila. It's not good at all. Don't do it again. I sure say you wey come talk say na person na carry your own. So the one wey your girlfriend still do, she still right to carry another person your husband. That means you as present now, I'm 100% sure that na person your husband na you dey date or na you still marry people for house. I'm sure that if you dey husband house sef, if you no dey husband house, I'm sure that you dey follow papa, person papa, you na you dey friend. I'm sure, because if you no dey follow person papa, you cannot get that guts to come out on social media to talk say whether na new thing. Eh? I no know, my sister, wetin dey worry dem o. I no know wetin dey worry dem. I no fit date a person husband. I no fit. I no fit. I no try am for my life. I no fit. The fear wey dey alone is enough for you to run. The only fear alone wey dey, unless say that person no get blood for her vein. As long say you get blood for your vein, ah, if person do am to you, you know how you take react now. Like me, na person come now, come carry my husband for my hand. Well, sha, na Europe we dey, me I no even care. You make come carry, come carry. My husband no go even try am. He no go try am because if he know say if he try am, I no go even beat am, no go do anything. See am, you know that bag wey dem dey take dey do sport, I no go even give am luggage. That bag, now I go put one t-shirt, one trouser, I put one small comb wey go take dey comb him hair, if he get hair, I put am for inside, I throway am for outside, go carry, no enter this house again. No enter this house again. Ah, na police station now I dey go, go report for police station. Dem go even write am, make e no near that domot. E no go near that domot. If I dey see some video for Facebook now, dem go dey talk say this girl dey drive her husband, e dey call police for her husband. You know wetin that man dey do that girl for secret? You know wetin that man dey do that girl for secret? No be now wey the girl say make the man go now, say e dey call police for the man now. No be that time the man dey video am dey put for Facebook. The one wey the man dey do am for inside house dey hide, the man video am come put am for Facebook? E no video am. Na the one wey the man know say people go dey curse that girl, people go dey curse that woman, na that one that man go video put for Facebook. Na that one na the man go put for Facebook. Some men dey punish woman like this, eh? Some men dey punish woman like this. My sister, my brother sef, when my brother leave her girlfriend, I was crying for that girl. I was the girl. Me wey normal say we that one wey. Na make Nigeria, heartbeat of Nigeria, we cannot talk, we cannot take that nonsense in Edo State. Exactly, my sister. We are not going to take it. We are not going to take it from them at all, because this type of thing can happen to my sister. I will never allow it, because me, I did not marry to a black man. I know that it will never happen to me. If it happen to me, na here we dey, we know how we dey do am. But it can happen to my sister. If it happen to my sister, this Sandra, I for don find am since. I for don send person make dem go find am. Abeg, make una beg, I dey beg una abeg. I know say as I don talk now, na my own I dey fight for inside now. Na so, better make una dey cover una husband with the blood of Jesus o. Na una dey talk say we Anybody that have fiancé, cover your fiancé with the blood of Jesus. Husband with ugbege. Blood of Jesus no reach o. Ugbege, na dey say cover husband. Ya gwe, ọkọnu yu gwe, ọkọnu ye gwe, no dey ya gwe. Ugwa ke ya gwe, bun we no. We love una. If not be una, we no go dey do this work. Na dey do we ma ṣe. Na we know. Na be we ni iwo ma. Na be any man. Eh? Na la o, na la o, na la o. Iye na meje. Abeg, abeg, abeg. Ne do man se do ma emeje. Una calm down. Una calm down. This girl na big fool. Ne do man se do ma o weje. What do you weta wunu? Abeg, baba, wala o, wala o. Make you look wetin you dey talk for mouth. We love you. We love you. We want am in return. Abeg. Ah, nobody is perfect. I know Onero, Egbe, Akomi, Obitopa. Nobody is perfect. Na la o, na la o. Yeah, this girl na fool. I thought that this girl is, she's more smarter than this one. She's too low. This girl is too low. Now you dey compare yourself with Ini Edo. When Ini Edo come give you slap for there. Na la o, na la o. Make una see person wey dey compare we self with Ini Edo. Na this girl na dey compare we self with Ini Edo. No let Ini Edo vex come meet you, eh? I think say this Sandra, eh, she get class. She no get class at all. She's too low. She is too low. She say Ini Edo, Ini Edo na person husband na Ini Edo marry. She say Mercy Johnson na person husband na she marry. Chukwuka, he say Chukwuka na person husband na he marry. So that means you wey be Benin actress, you too, una go still go marry person husband. Mo na wetin? See, I no fit, I no try am for my life. I no fit. The fear wey dey alone is enough for you to run. The only fear alone wey e dey, unless say that person no get blood for her vein. As long say you get blood for your vein, ah, if person do am to you, you know how you take react na. Like me na, person go come now, come carry my husband for my hand. Well, sha, na Europe we dey, me I no even care. You make come carry, come carry. My husband no go even try am. He no go try am because if he know say if he try am, I no go even beat am, no go do anything. See am, you know that bag wey dem dey take dey do sport, I no go even give am luggage. That bag, now I go put one t-shirt, one trouser, I put one small comb wey we take dey comb hair, if you get hair, I put am for inside, I throway am for outside, go carry, no enter this house again. No enter this house again. Ah, na police station now I dey go, go report for police station. Dem go even write am, make e no near that domot. You no go near that domot. If I dey see some video for Facebook now, dem go dey talk say this girl dey drive her husband, e dey call police for her husband. You know wetin that man dey do that girl for secret? You know wetin that man dey do that girl for secret? No be now wey the girl say make the man go now, say e dey call police for the man now. No be that time the man dey video am dey put for Facebook. The one wey the man dey do am for inside house dey hide, the man video am come put am for Facebook? E no video am. Na the one wey the man know say people go dey curse that girl, people go dey curse that woman, na that one that man go video put for Facebook. Na that one na the man go put for Facebook. Some men dey punish woman like this, eh? Some men dey punish woman like this. My sister, my brother sef, when my brother leave her girlfriend, I was crying for that girl. As in, the way the girl was talking, it was like the girl was in inner heart of that girl, she's crying. She's crying. She told me she cannot sleep. She's still in love with my brother. She's still in love with my brother. You know, I feel pain for that girl, but I give that girl guideline. And even though say you no dey with my brother again, you cannot be suffer because of my brother. I told that girl like that. You cannot be suffer because of my brother. Bullshit him. He's a man. He know what is good for him. Maybe you are not good for him. So don't cry for him. Don't cry for him because he did not come to you. Let him go. If na your own, he go come back. You never thank God say you never born for inside. If you don born for inside nko, he go leave you and your pikin. You no see men as men be. You no see as men be. We have to be very, very careful. We have to be very, very, very careful. So the guy, they will use that one wey tell them the truth, the woman wey tell me that truth, say that boy get wife and children. They go use that woman take turn to enemy. She go use that woman turn to enemy. I believe wetin that woman tell me. I believe am. Na later later, when I see the boy for one party, na he come dey laugh. Na say, you no see your life. See, if you deny your children, your children will also deny you. You are laying a curse on your family if you don't know. Ọmọ na sien ẹ ma. Ẹ si ọmọ. Ẹ si ọmọ. Wa ro si ọmọ. Time go come. Na those type of children na dey curse their papa for public. Papa wey dey deny their children. Na that time, na when the pikin don dey grow, na the pikin go dey curse them for public. Eh? And all those polygamy father, all those polygamy father, wetin dey? Wetin dey? Wetin dey make una dey do that polygamy? This our tradition, make dem change am small. E no good. For all the whole Africa, make dem change this tradition. It's not good. Eh? It's not good. I no know which person for inside Bible wey get two wife. He get two wife. Why? Because the one wey he get before, whether na Sarah, I don't know. Abraham, I don't know, something like that. Because the first wife no get children, he no get pikin for the husband, for him own real husband. The other woman, the wife wey first dey house agree make the other woman come inside. Make e come born for the husband, make your husband for get pikin, because the husband don dey get old. Na that story take dey for inside Bible. That man, whether na Abraham, no know, e no just carry carry go marry second wife as our people, our men dey do am so. Then for our men na competition, competition. My friend do am, I wan do am. You know that your friend own fit good because you no know how your friend dey pass him own. Your own no fit good for you. Your own go lead you to early grave, early grave, early grave. E no good. Abeg, make we stop all those things. Frances no marry, na because of you na I come Facebook today. No marry that man. I use God beg you, no marry am. No be only that man dey Edo State. No be only that man dey even dey this Europe. We still get single men here for Europe wey dey look for wife sef for here, they never even see. Dem dey, if dem come Nigeria, Edo State, carry am. If na two, carry sef. You fit do polygamy, I trust you. Carry. But this one, this woman own, and they say the woman no still get. Men. That what he said here now. Who now wan leave am for? Era. Eh? Our men, our boys, dem dey die every day. Wetin dey kill man, na im many pass. Na our men, na im full prison, na im whoever, dem leave women. Yamare. Na dem. Yamare. Una men dey prison. Go marry them. Your kpekus, e big. Na dem dey collect like lecture. Go give them. Our men, our youth, our husband, our brothers, na dem die pass our sisters. Okay, now, why e be say if man wey e don marry, he and the wife don leave each other. Once e don meet artist, the other day one woman call me from Europe. Una see wetin I dey hear so. He say the man and the woman, dem no dey again. Una hear wetin I dey hear so? I bin no hear this one for inside o. Wait, wait now. Let us be our brother's keeper. Abeg, na beg me go beg. Yin ameje, nuwala owowo. Eh? Nuwa si ekoto. Ere na. Una hear wetin I hear so? She say the man and the woman, dem no dey again o. Na im make Francisca carry am o. I bin no hear this one for inside o. That's why as they design Facebook, they come put like. You don't see when they put it. Say as you go click click, you go say na here they for the hate person. It dey, e no dey. Na when we suppose to love ourselves, love each other, na e be. Wetin go happen? Small thing don happen. Una dey see Sandra so, yeye girl. Or wetin dey happen? Una dey see this yeye girl. Eh? Me no hear say Igbo people come out, they come do riot, say Chioma go marry another person's husband. We go do riot because of say one woman put am for Facebook say dem go do riot. Na you come out come make video so. Dem go do the riot for una head. Abeg, na beg I come beg. Na beg me come beg. We be normal human being. Eh? My sisters wey for abroad, those our sisters wey dey Europe. Make you come now, make you come do ashawo, God punish you. You dey look for money. Una dey look for money, make una come work for here. Make una come use una kpekus take work for here. Many of our sisters go leave their husband for that side. They go come this side. They go come dey do wetin they dey do. We know ourselves. Bring them come out. Like like you. Bring them come out. Make you bring them come out. If you know the one wey dey do am for Nigeria, for there wey go for here, go Nigeria, go carry man. Bring am come out. Wey be say the person get husband for here. Bring am come out. Where don go do? Or you go cut something, hold am. This na your husband. My sister, no be quarrel o, na agree. Ime wey the medo emi wa wala wo wo. Oga segbe ni ma ni yedo. Eh? Ni ma la wo wo, ni ma gbegwe, ni bi ma. Eh? Ani wa ne mi, e ko mi e to pa. Ha, o da ne mo ri o, e dey pain me. Hey. E dey pain me. See, I was a small baby, small girl wey my mama dey carry me dey go farm go dey buy food items, come dey sell for wholesale for inside market. So that blood don dey inside me. I no fit talk say because say maybe God bless me now, I come sit down for inside house because say my husband, e dey get better money for wetin e dey do. Me, I sit down for inside house. Me, I wait for my husband make e come give me everything. E no good. Man no dey use am take dey respect woman. That kind thing can also lead to the divorce very fast. It happened to me. It happened to me. When I marry my husband, I have to move from my city to his own city to stay together as a husband and wife. I bet you, because say the city wey e dey, e no big like the one wey I dey before. To find job, very difficult. For more than good 2 years, two, even close to 3 years now, I take look for job, I no see. If you see me, I was mad. I come dey fat. No be say I dey eat too much like that o. I come fat. If I show you my picture, no be say I come lean, na my neck come long like this. You see my neck, na so e be before. I come fat. Hey, yeah, nothing, no clothes dey enter me again. Na only leggings, leggings now I dey wear from morning till night. Leggings, if I dey go anywhere, I wear leggings. Na only that one because e dey stretch. Only that one na dey enter my body. Hey, my sister, love it. E dey like another man. E no mean, I know na. No be only our Edo celebrity local champion. Dem be local champion. Na only Edo State for dem, dem for know dem. Dem no know dem for anywhere. Dem no know dem for Western world. Like Genevieve now, that one na star. Now Genevieve, dem know am for everywhere. Like Stephanie, dem know am for everywhere worldwide. Like all those kwekwe one now wey dey snatch people husband now. All those one, dem no know dem, na Edo State for dem dey. For me, na local champion star na im dem be. Local champion star na I give dem. Na im dem be. Make dem dey continue na dey carry na their, because dem get man wey dey speak Okpedo no kwa, Benin Azebe Fimi Yani. Make dem dey carry na. Make dem dey carry, but dem go remember say the thunder of God will strike them very soon. The thunder of God will strike them. Me, wetin I hate pass for my life, na this Frances just do so. I no dey like person dey carry person husband. Wetin me no just like at all. Wetin kill me na their no sin. If you no give me na their no sin, Frances wa una. 3 years sef, even 2 years, even 1 year, the woman no take in. The two couples have to go to gynecologist. I don't know. I think I've got it the way they say it in English. We call it gynecolog here. You have to go to gynecologist to go and find out if one of you have problem. Definitely, you are with your husband for 1 year. You need to have a child. You quoi? You wish to have a child and the child is not coming. Both of you have to go to hospital and go and do checkup for yourself. Definitely, there is something wrong somewhere. Something is wrong somewhere. If it not be now, if not be the woman, it will be the man. If not be the woman, it will be the man. Madam, you wey born one pikin since 12 years, you never fit born join am now. Maybe no be your fault. Maybe no be your fault. If that your husband now really divorce you now, tomorrow now, God give you the rightful man for you. The man you with a day, you never even reach 2 months, belle don enter. Who shame go catch? Una go just know say that pikin wey Frances born for that man, no be that man own. Una go just know say no be that man pikin. Eh? No be that man pikin. Make una take am easy. Make una take am easy. This girl wey make me enter Facebook so, Sandra. No, c'est pas toi. No come out again make video because you no come make peace. You come make people angry. You come make me vex. You come make me vex. You say na person wey strong pass na dey get husband. Hey! Na that your Edo, na that your Edo language na Akpangiri o, na you speak. Akpangiri o, na you speak. Because me, I no know wetin you use am mean o. Person wey strong pass na get husband. I no know wetin you use am mean, my sister. Really. Maybe e get wetin una take dey wage una back. Ehen. Wey e make you talk am o. E get wetin una dey mo abeg. One thing wey I wan beg una, make una no kill that woman wey that man first get o. Make una no use una charm. Make una no use una ogun take kill that woman o. Make una leave that woman for this life wey God send her come. Because I see am say na person pikin wey God send come. Because if no be pikin wey God send come, she no go even gree at all. Make you even share e this thing with the husband. You no go gree. Me, if my husband go outside, go get girlfriend, see that this thing no go enter me again. Like I no go even gree make e gree make e even near me. I no go gree make e near me. Except say na me go send am say go and do it. I cannot even do it. Share wetin? No be only. Iya iri oto pia pia ye ba eni. Wa iso wa uze ne ere ma pa ya wu. Ame no gbe mani. E mani wa ze ne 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 ne. Edo State ba ni. Ona la la nwa. Eke no zo na ya nwa nyo. Ime ama mi no ri nya de ye ba e. Ogi so wa. Ona abiri agbo nga ne. E ba ni nya gi mwela. Inya we isan. Ve ubi me no ga bi ogbe. Eri ya gbo be ye gbo mere. E na pa we ta. O ari gba ni ma ne gbiyan ni. Ya chai, God have mercy. Ota pia pia. Ye ya gbua. Today's topic. Today's topic be say Sandra Egbokun. Sandra Egbokun come out. She come out. She come out today. I think say she wan come beg for Francisca, wey be her colleague for work or her friend. I think say she wan come beg say make all social media make dem calm down. say dem go talk am for inside house. Na that one now be the expect from this girl. No, no be that one she come talk o. She say na person wey head, na person wey strong pass na dey get husband. Say wetin Francisca do na the right thing. Na see am, say na the right thing wey Francisca do. Instead of her to go her friend house, go advise her friend, say, "My friend, emi no sunu na ema kere wo bi je me." Uga ewe uweti, uga ewe uweti gadona witokuona rambo yo ekunre. E Francisca wa se me itama we ri oni. Francisca, gbogbo that's one heart. Uye ba yige. Iye we. Won Francisca. Who that's one heart? Iwa, if your first film, iwa she. Uye ba yige. O we rige rige na gbogbo ni dele are lubo. Ogwe we rige rige. E mo we no rudu ni ope ka ga bege. Now, now. Unu na ye rebu na, umala keberi o. Ugwala no kawa me. Ugwala no si wa me ni. O me aga ugwe. Ina ga ose we. Me na ga osu we. Itama wonu kere, wo ga egu go ni ga bia oda fun e. Uga egu ko ye condition o ko ni je we oni with oda fun e. Iwe ru kere wo. But unfortunate for you that I was when ni lega we ni bua we yan gba heart ni. Uta no mu we, o be mu yan. So, ubege we, iyan ti advice we. Iyan ti advice we. So, in ma una, ma gede dopa. Na e dey born for you now. E go good, e go better. Anything wey una see, una go take am like that. But this one now, this camouflage wey you carry, this camouflage wey you carry, oga, if you try and marry this camouflage, she go leave you. When everything don spoil, when the relationship, the marriage don dey get k-leg, she go leave you. See, our girls for Naija, dem no dey take nonsense o. I dey tell you, my eye don see many things for there. Dem no dey take nonsense. Na who dey give them wazobia? Na dem dey face o. If your wazobia finish tomorrow, she go leave you, oga. She go leave you. She go abandon you. She go abandon you. Marry, you have to get your wife. You have to marry with love. With love. You see me here, me and my husband, if e dey bitter o, anything o, we dey bear am here. We dey bear am. We dey carry our life dey go jeje like that. We go still smile. We go still smile. Whether e good or e no good, we go still smile. Na that one, na im better pass. Because I wish e get another woman now, wey get another pikin for am. If we dey plan how to move forward, na so the woman and the pikin go come. "Papa Geneve, you never give my pikin school fees o. You never give my pikin this one o. You never give my pikin that one o. Abeg, I go come tomorrow, come collect money. I go come collect canvas. I go come." Egbe aye oku wea. Egbe gi oku wo pia ni. You will never have peace. A man that have two wife, you don't have peace. I'm saying it. You can never have peace in your life. You people used to say that, I used to hear that it's good, we are okay. Na lie, una no dey okay. Una no dey okay. Man wey dey marry more than one wife, na suffer, hellfire na una dey, hellfire. Na hellfire na una dey. Una no dey enjoy anything. I wan do wetin my mate dey do. Now na take dey enter inside hole. I wan do wetin my mate dey do. I wan do wetin my grandfather do. All those old old things wey our grandpapa do before, una never see tire. All those our young young men, I no know wetin una see. Wetin your papa, your grandpapa do wey no favour your grandpapa, you go still carry am put for head dey do am. Na this modern life, na dem dey marry two wife again? Dem dey marry two wife? Only one sef, e still dey hard. Talk of say two. If you don start am with two like that, you go carry another one tomorrow, go be three. Na so I take dey do am small small. Small small, I don do am. Small time I come get all those grey hair. Before you know, the center hair no dey again, e don comot. The okpokpo do awolokwa bag like this. Na so dem dey do their handbag like this with their leg. like this for GRA for there. I dey see all of una when I dey go Nigeria. I dey see all of una. I dey see all of una. More una dey continue. More if una use una kpeku stay work, no problem o. If una use una kpeku take get money, no problem. But when una no use una kpeku take drive woman wey suffer sit down for your husband house, drive am comot for your husband house, na that one na no go good for una. If una use una kpeku take go do wetin una wan do o, na that one na toro. Because everybody know say all those actress na ashawo na una be. All of una na be ashawo. Dem dey sleep with una before dem go even gree make dem give una better post. All of una na ashawo. Who no know that one? Who no know? That time wey I dey Nigeria, that time, e get one man wey come call me for my store. He say whether I go do hard thing, Edo own. He say whether I go do hard thing. The man na single man. He go look for people wey, all those rich men wey go support us, wey go produce the film for us, you know. The man na say he go come my store, he go say me I come, me I come, me I come. Nobody dey him house. Only me wan go go there. Uncompleted building dey the back. Na so he go carry me go there. We go reach there finish. I no see anybody. I go say, "Hey, pa, nobody for here o." He go say they go come just now. We go dey there. Na so he go dey round me for there. Na fear no let that man touch me. I know say that man, he be wan do something with me, but God no gree. Na there I know say all those our girls wey I dey see now for this Edo acting, na, and I know say dem dey fuck all of una. Dem dey fuck all of una. All those men wey dey there, dem don fuck all of una finish. Dem don wash una kpekus finish. Una come come out, una come dey do sample sample, sample sample. I am a actress. I am actress. Yes, I'm star now. Efime, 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 village champion. Nuwe wa be heart, nuwe wa eri ladian. Ọ ni wo wa fie yi, fie wi. I wa ya re na the top of the top. We are wo ge do wa ni. Ọ gi ja i ma fi don. Ọ gi ma fi don nuwe u. Ọ we na ye te gbogbo star. Ya love ye. Ya love ye. Wa sha da fun wa, wa ni re we bona. Abi kwi mana. Mona dey monitor na husband wey if you dey go Nigeria. Because all those our actress wey be ashawo. Because this girl make me vex. See am, she dey by Facebook for here. See am, you see am, you know that she paint her mouth. Mona see am, una go watch her later. See am, she paint her mouth, paint her leg. See am. I no dey paint, I no be local champion. Dem be local champion. Na only Edo State for dem, dem for know dem. Dem no know dem for anywhere. Dem no know dem for Western world. Like Genevieve now, that one na star. Now Genevieve, dem know am for everywhere. Like Stephanie, dem know am for everywhere worldwide. Like all those kwekwe one now wey dey snatch people husband now. All those one, dem no know dem, na Edo State for dem. For me, na local champion star na dem be. Local champion star na I give dem. Na dem be. Make dem dey continue na dey carry na their, because dem get man wey dey speak Okpedo no kwa, Benianze be fimi yani. Make dem dey carry na. Make dem dey carry, but dem go remember say the thunder of God will strike them very soon. The thunder of God will strike them. Me, wetin I hate pass for my life, na this Frances just do so. I no dey like person dey carry person husband. Wetin me no just like at all. Wetin kill me na their no see. If you no give me na their no see. Frances wa una. Mene Frances wa mo se se. Una we odere. Go go ege na da fun wa mo ne no mo bo. Imi o be YouTube. Abi YouTube na me kene na mi o. Imi o be social media. Ọkwa ebo wọn bọ. When na wa wunu we na. Wa go go ye vie vie nu je. U me kene ju ogwe we fafa ya rie Frances. Israel aghe we. Ọ Israel be gu we gu an u be hon. Won agboya tie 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 pe we na be Facebook na. U ma wu won na ve u ma wu won na nu kere vo Frances. Frances kere vo. Iyere o we mu na. Me we wa ni bo wa beta we ma na ni we fe live Facebook na iyere ma mu nya hu. Mama mu iyere nya hu. I ma advice we nu kere vo. We no mu e na. Wo ma no mu iyere nya hu because wo mu e ni mi yakara. We mu ya gara una mu nyahu. Wo mu nyahu na sodere ae. Sodere ae. Veno woni ma o wi yen ma wenu we le la da fi yen. But yen ma o na da fi yen divorce yen ru da we. Ru do wo be. E veno woni ta e ge ga ye be we na da fun ge divorce e. Because a da fun na divorce e. Okwori mana tie bo, o gi kiuki. O si e no na mi family so, some family. Now you dey see some family now, today. Curse wey dem curse their papa go dey follow their children. Curse wey dem curse their mama go dey follow their children. Na wetin Frances dey do so. Na wetin Frances wan do so. Na im dey cause all those things. Wey dem dey talk say if you go church now, dem go say the curse that dem lay for this Edo acting. Na, and I know say dem dey fuck all of una. Dem dey fuck all of una. All those men wey dey, dem don fuck all of una finish. Dem don wash una kpekus finish. Una come come out. Una come dey do sample, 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 sample. I am a actress. I am actress. Yes, I'm star now. Efime, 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 village champion. Nuwe wa be heart, nuwe wa eri ladian. Onu wo wa e fie yi, fie wi. I wa ya re na the top of the top. We are wo ge do wa ni. Ogi ja i ma fi don. Ogi i ma fi don we u. O we na ye te gbogbo star. Ya love ye. Ya love ye. Wa sha da fun wa, wa ni re we bona. Abi kwi mana. Mona dey monitor na husband wey if you dey go Nigeria. Because all those our actress wey be ashawo. Because this girl make me vex. See am, she dey by Facebook for here. See am, you see am, you know that she paint her mouth. Mona see am, una go watch her later. See am, she paint her mouth, paint her leg. See am. I no dey paint, I no dey, if I even paint na lipstick I put for my, I no dey rub before I come my face, come Facebook. See, wey she dey talk nonsense. I greet the house. See am. I greet everybody. You greet everybody, greet your mama. Nonsense, na she talk, nonsense, rubbish. Na the first time when I actually want to video be this. Because old school, hey, you know, so love it, oh, old school, na dey even, oh, I pity that girl, sha, I pity her. I just come to talk to my brothers and sisters because the way the matter dey go now. Don enter PG again. Star. Mona see star. E be like when P Square and the brother wey dey quarrel for lawyer place, dem come and see broken English. Oh God, oh. Wetin dey happen, my people? Wetin dey happen? The whole matter don tire me reach here. Because na Sandra, yes o, na Sandra be that o, na Sandra o. That name sef no be mama even give her, na she give herself. Say wetin dem dey do for that place? Na she worse pass, my sister. E dey her body, na e dey her face. To like each other, to love each other, to love our Love each other. To go carry another person your husband. Na to love each other be that one. If person don mess, na Facebook. If person curse, na Facebook. When you choose to be,